Estas alturas do ano a fotografía expándese. Seguimos ollando cara ás moitísimas exposicións que enchen de imaxes o outono fotográfico. Hoxe achegámonos ao traballo da romanesa María Sturm.